svo bað ég Magnús Eiríksson sem nú mjög sérstætt eintaka listamenni geysilega klár og hann hafði leikið þann leik þegar við gerðum óðal ferran og þá bað ég hann að búa til lag sem að gæti sko láti líta út í bíómyndinni eins og væri vinsalasta lagið á Íslandi á þeim tíma og við vorum svona hittumst og við vorum svona eitthvað að gaula einhver stef saman og svona og segja nú alveg hvað ég hefði hugsað og Magnús alveg ótrúlega sko næmur og klár listamaður hann einhvern veginn að tjúnaði náðu og bjóð til fyrir óðalferðana lagið sko sönn ást og það skipti bara engu máli að það rætti sko eiginlega spásögnin í myndinni þetta varð vinslasta lag á Íslandu á tíma og svo vildi ég leika þann leik aftur með þessa mynd og ég hitti Magnús og við settum niður, ég sagði hann þetta er verið alltaf öðruvísi lag og svo framvegis og við áttum mjög náið samstar og hann spilaði þetta lag inn tvisvar sko bæði með því að Ragnhildur söng þetta sko svona í óperu stíl og hún söng það bara svona venjulega það var mikið að velta við sér hvor útgáðan þetta að nota og hann sagði sko þegar fórum að lösta þetta hafði hann kallað sko kannski sé ég draumum við sem Benoni og svo annari tökuna hafði nú var það Benjamin hún hafði sko eitthvað rugglast Ragnhildur Og hérna, ég stakk upp á því við Magnús að við sko kliftum þar saman. Þannig hún tæki bæði uppur og venjulega sko röddun á lægin. Hún leist nú ekki að þá það til að byrja með. En svo pröfuðu við þetta, svo kliftum hana saman og settum þetta saman. Og þá var hann mjög sáttur. Svo fór hann eitthvað alltaf við sér hvort fólk myndi taka eftir þessu. Og ég sagði, ef að fólk tekur þetta þá bara gaman að því sko, skiptir engu máli. Og hann fjallst á það. Þannig að aftur gerist að hann semur lag sem beinlínis bara hannað til að sko fungir í bíómynd og það verður svona rosalega vinsælt og þá hafði fálkin áhugaði að safna allri tónlist og myndinni sem hafði meira segja tónlist sem hafði verið tekinu fyrir myndinu og hafði ekki verið notuð hvort það væri að fá þetta blöt og hún var það mikil að hann komst ekki fyrir á einni hljómblötu það var líka til kassetta Og það er eiginlega svona bílindir sagan á bak við þetta lag. Í mannfjöldanum gengir ein og ekki ekki nein. Þúsundir bíla fjóta hjá, þegar tilveran er grá. Á band þessa helgi margur von góður fer, með bæ. Skemmta sér Kannski skemmti ég mér Kannski segir draumaprinsinn Benoni á ballinu Hann leggur sterkar á Við bár Og við svifum í eiginlega hans Eiginlega hans Yeah.